Phooj ywg na, hnub no peb npaj mus hlais liaj ntag na, liaj siav siav nplej siav siav cuag li os phooj ywg. Leej twg tsis tau muaj no ces ho tuaj nrog peb hlais nawb. Cov no rau nrad, rau puag nrad mas yog kuv yawm txiv li ntag nawb. Hnub no kuv tuaj nrog yawm txiv hlais nplej. Siav li no na, siav du lug tas no, qhov no rau puag nrad muaj li 2 ha ne, qhov no rau nrad na. Mas ntau thiab phooj ywg. Ces tam sim no ces npaj yuav mus noj su xwb ntag na. Mus noj su ib pliag cov peb mam li rov qab tuaj hlais rau tsev no lawm tod, rau puag sab tim no rau nram no thiab ntawd na. Txoj nplej siav siav cuag dab tsi lawm, cov sawv daws tuaj hlais nplej na.